ʻIa ora na les amis, bienvenue sur ma belle page YouTube. Alors voilà, aujourd'hui, comme la miniature vous dit, je suis en train de faire une vidéo sur un mariage qui se passe dans les lieux du Stadium Dancing. On va vous montrer ça de suite, mais pour le moment, je voulais juste vous expliquer que comme quoi le Stadium Dancing a été ouvert le week-end dernier, dont la dernière vidéo que je vous ai montrée. Et aujourd'hui, on a un mariage privatisé. Et on va profiter de vous montrer ça en images. On va essayer d'interviewer les mariés, on va essayer d'aller voir les invités et essayer d'avoir un peu d'informations, leur nom, leur prénom, mariage et ainsi de suite. On fait ça ensemble, y a pas de souci ? Let's go. Bonjour les mariés. Est-ce que ça va ? Ça va. Qu'est-ce que ça fait de vous marier déjà ? Ben, on peut dire que c'est comme si on mettait notre relation, voilà. Comme si on, on a passé un obstacle. Je sais pas comment dire, voilà. Hein ? Ça a été ? Un peu compliqué, un peu ému. Oui, j'espère. J'espère que vous étiez ému. Stressé, mais après, ça a passé. Super. Après un shooter, ça passe. Ah, le secret. La soirée de ce soir, ben, on espère juste que les invités puissent profiter. On a fait exprès justement de mettre en place tout ça. Hein ? Et pourquoi vous avez choisi le Stadium Dancing ? Ça, c'est la question que je voulais à tout prix. C'est simple, on regarde juste le spot. Le spot en lui-même, il est super. Il y a aussi, ben, les gérants du stadium, là, les propriétaires, Lupita et Alex, qu'on souhaite remercier de leur gentillesse. Trop gentils et ils sont toujours là, en tout cas, pour nous aider à, ils étaient là du début à la fin, en tout cas. On souhaite les remercier et le spot en lui-même, je sais pas si vous voyez autour de vous, là, c'est magnifique. Et au moins, c'est local. Comment vous avez fait pour réserver le stadium ? J'ai oublié de poser cette question-là. Ben, je connais Lupita et Alex. On a pensé à eux, ben, ça fait déjà un an qu'on y a pensé. On s'est dit, au moment où il m'a fait la demande, ben, j'avais déjà le spot en tête, je voulais le stadium, en fait. Voilà. Enfin, on avait vu des vidéos de l'année dernière, les événements qui s'est passé. Il y avait des vidéos qui circulaient sur Facebook, tu sais. D'accord. On s'est dit, c'est là. Qu'on aille là-bas. C'est là. C'est là. Oui, après, voilà. Vous êtes d'où de base ? Vous êtes d'ici, oh ? Enfin, vous vivez sur Enfin, moi, je suis de Ra'iatea. Elle, elle est de Faanu'u. Je suis d'ici, oui. Et sinon, on est à Paris, dans le 94, si vous voulez faire un tour. D'accord. Et voilà, des Tahitiens qui viennent se marier au Aia chez eux et qui rentrent dans le 94, c'est ça ? Voilà, à Paris. Super, ben merci beaucoup, hein. De rien. Merci. Et puis que la soirée soit belle. Yes, merci beaucoup. Alors, dis-moi, bonsoir. Bonsoir. Comment ça va ? Très bien. Alors, je suis leur témoin, la témoin de la mariée et aussi sa meilleure amie. D'accord. Oui. D'accord. Oui. Tu es responsable de quoi aujourd'hui par rapport à ce mariage-là ? Alors, un peu tout, j'ai envie de dire. Le rôle d'une témoin, c'est vraiment d'être là sans que la mariée soit là. D'accord. Genre, on fait tout ce qu'il y a à gérer sans qu'elle soit là, qu'elle ait besoin de faire ou quoi que ce soit, de dire quoi que ce soit. C'est à toi de gérer ça. Et je crois que j'ai quand même rempli mon rôle. Énormément. Voilà. Énormément. Moi, j'ai vu ça. J'ai pris des vidéos, tu verras en plus. Alors, comment que ça se passe ? Parce que le déroulement, je ne l'ai pas expliqué. J'aimerais que tu m'expliques le déroulement de la soirée. Alors, du coup, ce soir, en fait, à l'entrée, à l'arrivée des mariés, donc ils ont eu une petite cérémonie traditionnelle et tout, parce qu'ils ont eu leur cérémonie civile tout à l'heure. On a eu les photos et donc après là, si tu veux, quand les invités ils entrent, ils ont un coin donc d'accueil avec les boissons d'accueil et tout, un coin photo avec un genre de photobooth et tout. Ensuite, dedans, ils peuvent remplir un livre d'or, donc ce sera le grand souvenir des mariés, avec l'urne, bien sûr, l'indispensable urne pour les mariés. Et du coup, en faisant le tour, en dernier point, ils finissent donc juste ici avec les chaises Pomare en photo, donc avec les mariés. Et du coup, après, quand ce sera tout fini et tout, on mangera, on boira et on passera une bonne soirée. Quel est l'orchestre que vous avez choisi pour cette... On a choisi Infernal Prod avec Henere parce que donc le mari est un très grand fan. D'accord. Oui. Super. Ben, merci beaucoup. J'espère que ta soirée va bien se passer. T'inquiète. En tout cas, on est là pour. Oui, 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 merci. Pourquoi le Stadium ? Pourquoi pas le Stadium ? Pourquoi pas le Stadium ? D'accord. Bien questionné, tu m'as eu. Bonne soirée, māuruuru maitaʻi. Merci, Warren. Oui. Bonsoir, comment tu t'appelles ? Iorana, je m'appelle Miri, je suis la copine de Temeo. Ok, Temeo, c'est la mariée. C'est ça. Oh, tiro. Qu'est-ce que vous proposez à l'entrée ? Alors, je viens de voir, il y a des beaux ballons. Malheureusement, ça arrivait un peu plus tard, mais c'est pas grave. Nous avions du coup du punch, des boissons non alcoolisées, du soda et naturellement de l'eau plate. Du coup, on a mis à disposition en fait des lunettes. C'est pour permettre justement aux invités de se prendre en photo juste à côté avec des goodies. Et naturellement, on met à disposition le livre d'or et puis un petit coffre pour mettre de l'argent si vous voulez. Et puis juste à côté, vous avez un cœur où vous pouvez soit mettre un petit mot sur des petits cœurs en bois ou bien vos initiales, histoire de dire que vous êtes passé au mariage. Merci beaucoup. Bonne soirée. Pareillement. Les mariés, je demande les mariés de se lever. Tāpeʻa ʻōu tō ʻōrua rima. Hōroʻa atu vau i te paparaʻa papaniʻa, ʻoia hoʻi, i te pae o te tāne. Nō roto mai ia te Faʻaora, a te Huiariʻi, a te Hotu, a Marotetini, a Maʻi. Te Faʻaora, te Huiariʻi, te Hotu, Marotetini, a Maʻi. Faʻaea i te vahine ra ia Ahauura a Maʻi. Fānau mai tā rāua e iva tamariʻi. I roto i terā iva tamariʻi, ʻānauhia rātou i roto i te tahi pū marae o tei parauhia ia Vaiʻōtaha. E tō rātou tāʻamuraʻa, te marae e vai ra, i ʻō aʻe Marotetini. Te marae terā o te hau faʻatau aroha, nō reira mai nā ʻōpū atoʻa i te fāraʻa mai, te Faʻaora e ʻo Maʻi. Tae mai tātou i niʻa i te iʻoa tei tuʻuhia i teie mahana nō Paeraʻi. Hōʻē nō terā iʻoa, e ʻere rā terā te iʻoa faʻaipoipo. E hoʻi rā tātou i niʻa iho, i te pae nō Papararo. Papararo, nō roto mai ʻōna ia te Heʻutua Mauʻa. Faʻaea i te vahine ra ia Aromataea. Fānau mai tā rāua ʻAritai, Imelda, Jeanne Emelie, Te Riʻi Tūmoana, nō reira mai te iʻoa o te tamahine i teie mahana. E ʻere rā te iʻoa faʻaipoipo. Te iʻoa terā o tei tuʻuhia mai, Te Riʻi Tūmoana nō te pae o Papararo, e ʻo Paeraʻi nō te pae ia o Papaniʻa. E pātōtō rā tātou i te fenua. E ui rā tātou i te fenua ē, ʻo vai te iʻoa. Tā tātou e tīaʻi ra. Teie atu rā tō rāua iʻoa. Tā tātou, ia tātou e parau faʻahou ē, mātau noa e parau tō Tam, ʻoia rā Michel, re, e ʻere terā faʻahou tō rāua iʻoa i teie mahana. Tō rāua iʻoa i teie mahana tā tātou e piʻi atu, tāʻu hinaʻaro nei, ʻo tō pāʻatoʻa, tāmau mai te iʻoa. Te iʻoa o tā tātou i tuʻu i teie mahana, ʻo Raʻi Tū Moana tāne, ʻo Raʻi Tū Moana vahine. Papahia roto ia Papaniʻa e ʻo Papararo. Tātara atu i ʻoutou. ʻO Raʻi, i niʻa i Papaniʻa, te mau mea atoʻa e ora ra, te mau mea atoʻa i niʻa i te raʻi. E nā pou 10 nō nā fetū tāpaʻohia roto ia Tamariʻi, ia Faʻanui. Nō reira te parauraʻahia, nō roto mai ia Rua Tupua Nui. Papahia ai te parau o te raʻi. Moana, nō roto ia ia Papararo. Tē parauhia te fenua, te ʻaru e te tai. E tū, terā ia parau e fārerei rāua. ʻIa parau-anaʻe-hia ē, ʻua tū mai ʻo Raʻi i ʻō moana ra, ʻua fārerei rāua. I parauhia i teie mahana, ʻo Raʻi tū moana, tāne, ʻo Raʻi tū moana, vahine. ʻO te iʻoa? E ʻo Raʻi tū moana, vahine. E pehepehe iti tā. Tē nā ʻō ra tōna taʻitaʻiraʻa. Tā te vahine e parau ra ē, e hoʻihoʻi na vau iā ʻoe e tāʻu here. E ʻāpā na vau i tō maruata. Tē nā ʻō ra te tāne i te piʻiraʻa ē, e tūrama na vau iā ʻoe i te ao e i te pō. ʻUa parau faʻahou te vahine ē, e faʻaʻamu na vau iā ʻoe i te mau mea o te tai. E inu tāua i te vai, ʻia maha. Pāhonoraʻa i te tāne ē, e pohe na vau iā tāua i te hei anuanua tore hitu. ʻIa ʻanaʻana tāua i te ao, e i te pō, mai te mau fetū ra. ʻO tāua ia, ʻo Raʻi tū moana tāne, ʻo Raʻi tū moana vahine. Tōʻu rua ia iʻoa i teie mahana, tā mātou hinaʻaro nei pōpō maitaʻi tātou i teie nā tamariʻi i tāʻatihia i teie mahana. Māuruuru i te Atua. Mau, ē? E reo Michel Vahau, ē? E reo toa ʻoe? Mea pāpū, mātau roa ʻoutou i te rahi o te mea, Michel, teie mahana e ʻere faʻahou. E hume. Ko tō pani ra i tōʻu manaʻo, ʻo te mea ʻua humehia ʻoe i teie mahana, humehia ʻoe i te faifai o te ora. Tā te raʻi tuatini parau ra ē, hoʻihoʻi nei au iāʻu, hoʻihoʻi nei au iā ʻoe tāʻu here, hoʻihoʻi nei au iā ʻoe Papaniʻa, hoʻihoʻi nei au iā ʻoe Paparangi. Maitaʻi roa. Faʻaoti atu roa i tō tātou pure, tāmāʻa atu ai tātou. ʻA te tahi hume. ʻUa marohia rāua te maro ʻura e te maro tea. Il y a pas de divorce chez nous. Mea au roa nāʻu terā parau i te divorce. ʻOti atu roa i tō tātou pure, ē? ʻA maitaʻi mai ʻoe te Atua i te hora tei ʻāmui te hea nō mātou i teie taime. ʻA maitaʻi mai nā tama tā ʻoe i tāʻati i teie mahana, roto i te fare ʻoire, i mua i tō nūnaʻa atoʻa, i mua atoʻa ia mātou nei te riro e ʻite. Tā mātou e topa iho nei i te iʻoa i teie hora. Raʻi tū moana tāne. Raʻi tū moana vahine. Terā mai tō rāua iʻoa, ʻia pāpaʻihia te reira i roto i te papa o tō mātou ʻāʻau i teie hora. ʻA maitaʻi mai ra ʻoe i teie uʻi, ʻia ʻoaʻoa mātou, ʻia ʻārearea, e tae roa atu i te taime ʻia fiu ai mātou, faʻahoʻi mātou i tō mātou mataʻi. Maitaʻi atoʻa ʻoe i te mau mea tino atoʻa tē faʻaʻānini nei e faʻaʻamu ai tō mātou tino. ʻAmu atoʻa ra i tō mātou vārua i te maʻi, e te vairaʻa. Hanahana nō tō ʻoe iʻoa, te Tamaiti o te fenua tā mātou e pure atu nei. ʻUa oti tō tātou pure. Terā feiā e taerehia, mai terā parauhia mana taere, ʻōpanihia tā tātou ʻōpani. E tā, ʻa tō mai. Māuruuru. Vous avez les parents des mariés. D'accord ? Donc, de ce côté, les parents de Temeio. Papa François, maman Patricia. L'autre côté, on a maman Mariana. Et papa, Walfrid. Bravo, hein ? Voilà. Ben, écoutez, je savais pas que je devais faire un discours, mais on va improviser comme d'habitude. Pour la petite histoire, vite fait, je suis la témoin de Méo, je suis sa meilleure amie, on se connaît depuis qu'on a 15 ans. Non, ça veut pas nous aussi. Moi, je suis importante. Donc, ça fait exactement 20 ans qu'on se connaît. Bon, ça ne nous rajeunit pas, mais bon. Oui. Donc, on l'appelle plus Temeio ni Michel, à partir de ce soir, on les appelle donc Reitumoana Tāne, Reitumoana Tāne et Reitumoana Vahine. Donc, on vous remercie tous ce soir, parce que je connais mes mariés, ils vont pas pouvoir parler, donc je parle aussi. Ah, regarde, regarde, regarde. Tu as vu ? Mais je vais quand même leur laisser dire un petit mot. Merci pour votre présence. Merci pour ceux qui étaient présents aussi à la cérémonie civile à la mairie. Ça compte énormément pour eux, sachant qu'ils sont venus de France juste pour se marier. Ils vont rentrer, peut-être qu'ils vont faire le hua'ai là-bas en France, on ne sait pas, hein. Mais normalement, vous avez écouté ce que Tavana a dit, hein. Repeupler la terre. Vous avez déjà deux, il y a deux pages que vous avez déjà remplies, il vous reste 10 pages du livret, hein. Donc ce soir, on a nos filles, donc on va manger, on va bien boire, on va passer une bonne soirée. On a un super orchestre qui est là. Il y a des toilettes à disposition. Donc, passez une très bonne soirée, faites attention. Nō te moana nui, te niniʻi mai, tōna noanoa, te vai piha nō roto mai i te puna vai, te pū, te pape, faʻahaumārū i tō tāua nei mau peho riʻi. I te vai o Vaitahi, nō ʻoe Vaitape i Nunue. ʻIa orana ʻoe, ʻia orana. ʻIa orana ʻoe, ʻia orana. ʻA hiʻo na tō ʻoe nā moʻa i niʻa ē i te ʻiriata, mai te ariʻi nō te moana. Et voilà les amis, on a fini cette petite vidéo. Elle était courte, mais au moins on a été voir les mariés, les invités, les organisateurs, les témoins. On a essayé de voir à peu près tout le monde pour vous montrer à peu près ce que je voulais vous proposer, ce que je voulais vous montrer, pardon, sur le Star Jump Dancing pour le mariage qui a été organisé. Donc j'espère que cette petite vidéo vous a plu. C'était le Star Jump Dancing, le mariage au Star Jump Dancing. Māuruuru maitaʻi. Bonne soirée.